Ekonomia Timor-Leste kontinua hakdasak, tanba ne'e liuhusi orsamentu ne'ebé mak governu aprova, tenke fó importánsia hadi'a setór ekonomia rai-laran. Kestaun ne'e hato'o husi reprezentante povu iha uma fukun Parlamentu Nasionál, bankada opozisaun, deputadu Duarte Nunes, ba jornalista, segunda ne'e iha Parlamentu. Ne'e mak ha'u dehan ne'e, iha situasaun ne'ebé Covid sa'e, ekonomia tun, signifika ke tenke iha medidas ruma ke parte rua ne'e labele kontraste boot. Misalnya, ita hakarak Covid bele mantein, mas ekonomia mós bele sa'e para ema bele moris ka. Será que ita tenke, ita-nia vida, tinan ba tinan ita atu governu iha osan mak fó han de'it populasaun? Nia mós afirma liután katak, sasán folin iha Dili labele sa'e, tanba governu fasil atu kontrola. Maibé iha munisípiu, kompañia distributór sira hasa'e folin tuir sira-nia hakarak, no AIFAESA labele kontrola to'o munisípiu. Iha fatin hanesan, deputadu bankada Fretilin, Joaquim dos Santos dehan, governu iha ona polítika hodi halo rekuperasaun ekonomia. No foin daudaun Parlamentu aprova ona osan ne'e. I Parlamentu foin daudaun aprova osan ne'e, atu rezolve. Ne'e kláuzula hotu-hotu ne'e rezolve pasu por pasu. Para atu rekupera fali ita-nia ekonomia. Ne'e itu. Nia dehan atu rekupera ekonomia iha rai-laran mak iha xave rua. Governu tenke kumpre nia obrigasaun no promesa polítika ne'ebé iha, no tenke iha kontribuisaun apoiu husi emprezariál, komersiante, agrikultór no kooperativas. Madalena Horta, Guilhermina Franco, STL News.